Il était une fois une pulpeuse créature prénommée Lolita qui vivait seule avec sa mère. Les gens du village, qui ne perdaient rien de ce que laissait apercevoir ses mini-jupes, l'avaient surnommée Petite Culotte Rose. Un jour, sa mère lui demande de porter un panier de provisions à sa grand-mère. Le panier est garni de toutes sortes de choses utiles, concombres, carottes, courgettes, avec bien entendu un petit pot de beurre. Un orage d'été se prépare. L'atmosphère est électrique, l'air moite. La nymphette enfile un porte-jartel, chausse ses cuissardes de cuir noir et disparaît dans la pénombre luxuriante de la forêt, roulant des hanches et serrant contre elle son petit panier. Les arbres dardent vers elle leurs branches noueuses. L'humidité perle à la surface des mousses et des buissons touffus. Des fleurs pourpres, gorgées de suc odorant, entr'ouvrent leurs pétales. N'y tenant plus, la pucelle s'étend sur l'herbe, plonge ses doigts dans le petit pot de beurre et les suce longuement. Elle mordit le concombre, après quoi, plongeant la main vers la fleur humectée, elle en écarte délicatement la corolle et caresse le tendre bouton d'un doigt déjà expert. Ces soupirs attirent les regards brûlants des bûcherons dont les torses puissants dégoulinent de sueur. Soudain, un doux frôlement sur ses cuisses lui fait frissonner le corps entier. Elle se retourne et voit une bête velue et bien membrée. Un loup. « Bonjour, affriolante créature. Ça te dirait de venir faire un petit tour avec moi derrière les fougères ?» susurre la bête de sa voix rauque. L'émotion fait palpiter la tendre poitrine de Petite Culotte Rose dans son décolleté profond. « Ne me tente pas, je suis pressée. Je vais voir ma grand-mère !» lui glisse au creux de l'oreille l'ingénu tout en frôlant la cuisse musculeuse de la bête. « Plus tard, peut-être. » « Écoute, » réplique le loup avec un clin d'œil, « on fait une course jusque chez elle. Celui qui gagne pourra exiger tout ce qu'il veut de l'autre, j'ai bien dit tout. Tu me suis ?» À cette proposition, la Petite Culotte Rose rejette ses longs cheveux blonds en arrière et lui répond d'un « Oh oui !» langoureux, en passant sa langue sur ses lèvres. Le loup part en courant, déployant des muscles saillants. Un déluge s'abat sur la forêt. Petite Culotte s'attarde, laissant l'eau coller son t-shirt à sa poitrine arrogante, passant la langue sur ses lèvres brûlantes pour savourer les gouttes tièdes, caressant du bout de ses ongles peints des champignons turgescents. Le loup arrive en premier chez la grand-mère et agite les grelots. Celle-ci lui lance « Secoue bien le manche et tu pénétreras ». Le loup se jette sur elle et lui fait son affaire. Après quoi, il revêt sa nuisette de soie rouge et se couche dans le lit. La Petite Culotte arrive, 5 minutes plus tard, cheveux dégoulinants, mini-jupe collée aux fesses. Les gouttes d'eau se mêlent à sa sueur. Le loup l'invite à la rejoindre dans le lit. La Petite Culotte Rose ôte tous ses vêtements et glisse son corps brûlant entre les draps. Elle ouvre des yeux étonnés à l'aspect de sa grand-mère. « Grand-mère, que tu as de grands yeux !»« C'est pour mieux mater, mon enfant. »« Grand-mère, que tu as de grands bras !»« C'est pour mieux enlacer, mon enfant. »« Grand-mère, que tu as un grand... » Oh ! Surprise ! Le loup se dresse, saisit la Petite Culotte Rose, la plaque contre le mur et lui fait subir les derniers outrages. Moralité, aucune.